ជំរាបសួរប្រិមិត្តដែលនិយមតាមដានទស្សនារាល់ការផ្សាយផ្ទាល់របស់ខ្ញុំថ្ងៃនេះខ្ញុំពិតជាមានកិត្តិយសមែនទែនហើយពិតជាសប្បាយចិត្តមែនទែនដោយសារតែដោយសារតែមករយៈនេះបញ្ហាសុខភាពរបស់ខ្ញុំរៀងទ្រុតទ្រោមចឹងទៅក៏ថ្ងៃនេះដោយសារតែការមើលឃើញពីលោកគ្រូដែលខាងឆ្វេងដៃរបស់ខ្ញុំគាត់តំណាងឲ្យក្រុមហ៊ុន ហើយសម្រាប់ស្រាឱសថនេះគឺយើងផលិតជាថ្នាំជាស្រាឱសថបុរាណដែលមានបទទៅតាមស្ដេចបទទៅតាមចិន៤ខ្មែរ 500 មុខជាងដែលសម្រាប់ធ្វើឲ្យអាយុវឌ្ឍនៈហើយពិសេសបរិភពវិញគឺប៉ូលីនដុតទីខ្លាញ់ហើយអ្វីដែលពិសេសមួយទៀតគឺឯកទេសខាងស្លាប់មកជាងខ្លួនបាទដល់ខ្ញុំអាចគោះអ្នកជំងឺគឺបើសិនជាថ្មីថ្មី ប្រយោគពេលបាយទឹកដើរត្រយវិញហ្នឹងមួយបងពាក់មីបាទសម្រាប់យើងខ្លួនបាទបាទអញ្ចឹងសម្រាប់អ្នកដែលគាត់ហូបស្រាមិនបានសម្រាប់អ្នកខ្លាំងតិចតិចអញ្ចឹងក្នុងនាមខ្ញុំជាគ្រូអសុបរាណគឺយើងប្រើប្រភេទចំណាំងឈើបាទនឹងគឺសម្រាប់ទូទៅដែរហើយសម្រាប់ប្រតិផលបន្តមកទៀតគឺអាហារអំពរនេះខ្ញុំណែនាំពីមុខនេះពីមុខនេះដែលយើងត្រូវប្រើខ្វះមិនបានប្រេងសម្រូបស្រូវធម្មតាមនុស្សយើងរងថ្ងៃនេះ ជប៉ុនសែលជាគ្រឿងថាមនុស្សយើងអាយុវែងពីសម័យមុនដោយសារហុងកបុកដៃអញ្ចឹងមានសល់ភីងទៅទូដែលឥឡូវនេះយើងហូបតែអង្គរសម្រាប់សសដូចកញ្ចក់អញ្ចឹងបើយើងអត់ហូបអង្គរសម្រោបទេយើងហូបអានេះមួយព្រឹកមួយល្ងាចហូបពេលណាក៏បានដែរទៅពេលលេងបានបាទអញ្ចឹងប្រេងសម្រោបនេះគឺមានអត្ថប្រយោជន៍ 100% សម្រាប់ស្រ័យបាសសមុទ្រនេះស្ពីរ៉ូណានេះវាជាជន់ស្គាល់ទូទៅហើយបាទវាហូបប្រាំទឹកប្រាំល្ងាចបាទហ្នឹងគឺជួយប្រដេញជាតិពុលហើយនឹងជួយអុកស៊ីសែនប្រកាន់កក់ការប្រកបឈាមបាទអញ្ចឹងខ្ញុំសូមណែនាំខ្លីៗបាទនេះបាទអរគុណមែនទែនលោកគ្រូដោយសារតែលោកគ្រូមើលឃើញអំពីបញ្ហាសុខភាពរបស់ខ្ញុំ ដែលសារតែលោកគ្រូឃើញអំពីការងារសង្គមដែលខ្ញុំមកធ្វើកន្លងមកថ្ងៃនេះហើយលោកគ្រូបាននាំយកនៅអាហារបំពន់សុខភាពខ្ញុំពិតជាសប្បាយចិត្តមែនទែនហើយនេះគឺជាកាដូសម្រាប់ថ្ងៃនៃសេចក្តីស្រឡាញ់របស់គ្រូបងសីមែនទែនរំភើបចិត្តរហូតអីមកថ្លាថ្លៃមិនឃើញទេថ្ងៃនេះខ្ញុំសប្បាយចិត្តមែនទែនមិនដឹងថាថ្ងៃនេះជាថ្ងៃមានសំណាងរបស់ខ្ញុំឬក៏យ៉ាងម៉េចទេថ្ងៃនេះខ្ញុំបានទទួលកាដូពីរ ទីមួយពីលោកគ្រូអសុបបុរាណទីពីរគឺពីលោកគ្រូពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងបញ្ហាភ្លើងងងឹតដែលលោកគ្រូបាទលោកគ្រូសក្តាលោកគ្រូសក្តាដែលគាត់បានឲ្យនៅកាដូពិសេសមកខ្ញុំគឺគាត់បានឲ្យនៅវត្ថុស័ក្តិសិទ្ធិនេះអញ្ចឹងថ្ងៃនេះគឺជាថ្ងៃលាភសំណាងរបស់ខ្ញុំហ្មងនេះលោកគ្រូគាត់ឲ្យនៅវត្ថុនេះមួយដែលលោកឲ្យថ្ងៃនេះបានទាំង អាហារបំផុសសុខភាពទៀតសប្បាយចិត្តមែនទែនថ្ងៃនេះអំពើល្អដែលខ្ញុំធ្វើខ្ញុំអរគុណលោកគ្រូមែនទែន
đây ban vô nó là hai bóng con sọc của phim đi hãy nhung nâng chân mùi nâng lực rú dương nâng vui ca sọc sai nó là hai bóng con sọc của phim đi là mời ôi phục mai bóng phổ ôn đây nì dung miên ba nhà hai chữ ngư rưu có ba nhà hai sọc của phim ấy nâng cứ ai thưa ca từ là bị kêu dục bò chẳng muốn lục cú hồi nên là bị xa chẳng muốn nên à ha rồi bò lục cú à ha bông po nên nâng thăng nam mà sọc bò rán ấy bò lục cú nó cứ khi nhung đời xa tại đi cái chuyện được tim mũi đây khi mà sọc sái chẳng đây mình sơn miên là chấm niên như chấm bạc lo mà tay nhưng nâng gặp chi viêm sắc xa chẳng muốn nâng lục cú hồi à ha bông po sọc bò phiêu rồi bò lục cú cứ miên ca tranh pi cứ miên ca là thua squat pi cả xuông trầm trơ bị mất bàn xuông sọc hạt bàn xuông hay trầm trơ chấm bạc lo rồi bỏ kia không đại, hay chân dương chưa chạy tha, phục mai bông phổ nâng chua ruộng, ao tầm lấy được cú bờ sân chỉ kê trong tẹt tôn tinh nhà hai bông bông thường on đi, đôi chia cà phê sau cặp hiếm đi, cứ nhâm ai nhâm ban chi phần trăm thì để sao, tại nhâm chưa chặt nhâm cà phê chân được cú với nhâm cà phê. Ồ, anh ấy nhâm nhâm là bây ấy được cú cà phê. Chui nhập tốc cắt tốc nôm ai bông. Bả được cú bả. Hay đưa cái hai ta. Cái độ quay in chẳng chẳng nhận đời còn hốp tới còn đời kinh lụa xòm đá hả ở đá đầu này mà hai đôi chiếc nhưng thần niên hà còn hốp còn đăng này vì khai khó kỳ phê được tìm ra hai mối tiết score cứ hà thật score mình tìm phê được khai của mình tìm phê đại score mình score một lành lướt nâng dư chắc là score một lành lướt cứ score thôi nhà chiếc score một lành dứt cứ bà phụ đại score đại viêm thưa ai miền bánh hà đại thưa ai làm chiếc score mình chiếm mà score một lành lướt ít cứ bị chui bắt đầu thằng phố lại bắt đầu xoay lồng pe nít bắt chân ăn xà lít máu cúp lồng chiếc score mình mà nhớ đôi chiếc khăn như này cho anh đi với người cũ anh đi chia một phép ấy kia đó được cũ anh chia một phép tận nạp tận tiệp đây chẳng mà nuôi dưỡng rồi ngay con bị bắt mũi đây mà nuôi dưỡng một con mà chua bỏ ngay đi cứ hộp châu chén chung một tịch chẳng chỉ tôi tới một con lờ hà đi miền tây hà pin muốn clon biết to tập bóng cào tại lần đi vừa clon miền clon tốt clon lún nên clon chào chúng mình nuôi dưỡng rồi ngày nay ba mình cắt clon luôn đấy của cắt clon tốt là clon chọn lại và nhà khác cọt đào chọn nhà khác tới cọt hộp chén chụp tịch chúng sau cặp phim dưỡng đây là nào ca là ó cứ một ngày dùng bạch trường bày đòn trái dùng chặt xuống một lưỡi đậm nhé miên mà nhẹ pin nhé cọt mà ngay gặp bạch trường mà đâu được cặp pin ngay mà đòn nít cứ còn bạch bạn chẳng bị chào chết bôn là chẳng đâm bay ở một con phải hạ đào xuống cứ dùng phá bật tiệp này ấy việc khó cứ nghe bằng con đã tam cả ba đã tam cả tam mà anh em từ hồi cũ bạn mà được cũ nhầm nhầm bàn nhưng mà chẳng được bao nhiêu không đấy mà bây mất ở a chờ ở bông ở a chui ở prap ở ti tăng hay nữa mà bạn chưa trả rồi đời sai ngày sai chỉ ngày ở còn hai đi thì biên đây sẽ làm đây sẽ làm mà chẳng ở hàng nhóm cứ miên chai chia bật pho hai bom đọt lăng lưới spiro nè còn đọt pram rồi nè ngày sai nâng móng nơi trong hình ở ở ai ta được tôi thì prap tao đo là gì ti tăng dương cứ nơi ở tôn mục lâu cho tôi một chia sang chuyện lịch sáng bọn đóng sân chơi mấy cha miền sáng sẽ chia sang chuyện lịch sáng để cho xa tận được chắc lâu cho tôi không tin chuyện sáng mai đó nhưng trai chưa đã cất lối nghiệp sản phẩm ngay sai ngay đọc buồn ngay bị xét cái đây sẽ lạnh cứ lúc cứ đâu ở sân bán sâu dây hưu có trai cũng lấy cái đây sẽ lạnh nhóm chung như cả đâu sắp hiện đọc chi chân không ai nhóm chia riêng là hơn tầm lại bà sân gì cất cả lúc đâu bây giờ cất mưa tầm lại cà phê đài miết lẹ nặng hai là hai unit tốt đặc bên iPhone đấy nhá tại khi mình luộc nó không nổi không nổi bọt đông và sam có phải chọn đi tại đập ram là đập đông và nhưng cất mưa tay và cành cà phê mà keo bằng keo không và tầm máy với nhưng mà riêng ông sẽ làm bay gì nhưng miền tôi làm sai mũi thà bà sân chì dương vừa ở đầm lại hàm pon ở sập ram đi khai khăn trong bị chì chân khai đập anh bắt bạc pro ban tu tay và chắc nhưng bà cả mũi cứ nhưng hiểu đầm lại ở vị sét hai mũi tiết sầm ram đã cro miền ban cây cro với nhưng mưa rồi ô lục cụ bà bị ruột nhóm mỏ ngáy nhóm chia kẹt nhiều trong hôn phong chia mà chắc cứ stan là sập phong hai nhóm chia bật thiên ông ca phong bật thiên sama cùng ô bà chắc ông ca hàm pon thoa nó cứ nhóm bạc cá máu về cho bay chín năm chết bốn chín năm này bà nhóm long xe bật thiên đây nhóm cùng nhắm đi tin cho ở đời xa tay là có ôn được bao nhóm sao bạn sẽ thấy của đại châu mà tin nhóm sao mấy nick quạt chưa nhẹ nhám toàn mong quạt bé cho thằng bông bọt chưng bàn sùn mẹ bọn nhưng mà nhẹ nick cứ quạt miên pa nhà ha chỉ muốn là người phụ viên rồi ông bà con cá bọt chưng là
chân bạn quật đập nhẹ nhung mình lo ta ở chỗ đó ọt bạ bọt chứ khlang ấy tại mà tha tô hô ấy rùng rùng đi nhum nhây pi chấm nét đang sục phi bản tích mình nuôi dưỡng đã ở dụng quen nhưng khlay cứ ở sài lư bảo viên tông bạn của bảo viên tốt chiang bảo viên tốt nó viêm miên tuần tí bớt chi vị chiến nó từ cung liên cài được mà chẳng mai tô cần đi ấy bà kê bản đất mơ tha viêm miên phanh hả kê ai xin mai tây dương ruban màn xem bạn chẳng mà nuôi dưỡng ở dụng quen là sai một con phở hà này phút anh ấy bên dưới tập dưới cái thắng không tốt không và tiền cái thắng sầm khăn tốt sầm khăn chấm nuôn tốt sầm khăn sập phiêu vớt mũi tiết biên hoặc sập biên ngọc đặt bài tập đi về tốt cái này tận năng bạn ok luôn cú tên ai cái giờ công càng như TV Facebook nhóm nâng là tập vừa cao sọc sai chỉ muốn nâng lực khủ ông pi ở ca chay à hà bộc bôn đi đại chân là prim bất đai rồi trong tới tới tu ở xa ở những chỗ máy thế nào rồi ở đây tu sạp ở đây nhé tu sạp bằng biệt lệ tu sạp sôn bay bẩm bấy pi pram đón hà mùi mà sôn bay bẩm bấy pi pram đón hà mùi trả đầu bọc con smart sôn cái pram cái đấy pi hà bẩm bẩm mà cho room được tôi chứ ca tranh đấy đây là những cái lực khổ rất là đáng sưu sinh hơn. Quạt khơi khan tin để không pay chứ. Sôn pay một bảy pi phải đóng hai mũi sôn cao trăng cả đấy pi hai bảy sôn pay một mũi cả đấy pi hai bảy. Bây giờ chúng ta chỉ qua có đây nhung còn ba là khơi còn đời tam để dẹp Facebook đấy còn ba là thưa cả sọc sai nữa làm bây giờ. Sốc tay lúc cũ thời trang tha lần ní nhưng từ tu qua biến mau tha ở Facebook là lớn ba n thưa ơi tu rồi tu nên bỏ qua sắp sai lớn cứ không những cái cứ Facebook này người ta nhưng chu chuẩn mũi nâng mà chi ông thông thông trở nơi không thông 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 có vẻ nhưng tha Facebook là lớn từ tu ban cả con thỏ xuống bây giờ xỉn ăn BBC cho nên như ê diễn gọi thưa cả tam Facebook này và ông quân hai lúc cũ vừa từ Nam ca mò và Sa ca nhưng mà xong thì giá chỉ mua nên là pre một tháng nhưng nên Sa ca chỉ mua nên lúc cũ đang bây giờ thưa cả sọc sai nữa ở sốt bồ đam đi và ở bàn này trai nói khi ông là sạc buôn kì và sạc buôn kì nhưng mà không ta để nhóm bốc nó không bị siêu khăng nhóm bộ mà Facebook đang YouTube nên là khăng đôi nên bị tiệt ở cún hơi lúc cũ nhưng mà nên là phơi ở giờ lúc cũ ở chi diêm ở bị chi po rót mai những cột bàn ở xa nơi ở à ha bông bồn sọc phía miền tây thì cứ chi à ha sọc phía vậy chi à ha mũi đài hơi từ tua bàn ở pi lúc cũ ở cún hơi lúc cũ rồi sai đi hơi nhưng mà nên ở cầm cai gì hơi từ phơi cam sọc sai đam bây giờ ở bông bông chi po rót những bàn từ xa nên lúc nơi ở sọc à ha bông bồn sọc phía bộ ra nó bằng lúc cũ không này ông cũng đang print nhưng mà xô mà chọc thầm nên chọc hơi dương nên mình thôi cả sọc sai và to nên thay hàng sai giờ complete từ từ tua là ha tiếng ốc nia thay sai là thay sai và từ bị bật lâm và từ những thay ốc hơi và ông cũng đang lẹ từ ốc đi chuẩn bị đi